Amici Gregor, la versione F. Vittoria, Mando Longe. And now we start with the compulsory test of corridor one star junior. First, for Austria, Katharina Furtner, Katia Riesinger. Right. 64, Cristina Cunta. Miriam De Giorgi. From Germany, number 2, Ame Wittmann, Fernando the horse, Mercedes Mongiò. A couple of minutes, we will start with the compulsory test of individual one star junior, children, junior and senior. I would like to inform all the competitors, we don't have all the music for the individual one star. Buongiorno. Buongiorno. Sta in ansia postazione, ciao ragazzi. Poi là, poi là. Come va? Oggi è un problema. Sì, sì. Oggi è un problema, sì. Perché noi siamo qua. Dove si mette la... Perché le spago lì. È vero? È vero? Allora, no, questa proprio la storia. Sì. Questa è un'altra categoria. Sì, almeno teoria. Sì, ma non è che l'hai vista proprio. Di solito vicino alla terra c'è questa categoria, cioè. Ja. Ja, wir haben das sogar raffiniert bei mir. Ja, das war das so. Wird einfach gemacht. Warum machen die das nicht insgesamt oben? Das sind doch einfach Leute. Verkehrsplanung ist wirklich spannend. Hier entlang Autobahnen und dann fährst du ja, also, was für Schleifen hast du dann irgendwie, also, kannst du dann mal sagen, also, das ist nicht so, oder fährst du positiv, der U-Turn ist dann auch vorne irgendwie falsch abbogen. Also, dann jetzt dann weiter. Was mache ich jetzt? 7 Sekunden, wie James Bond. Genau. Oder einfach mal andersrum. Heute Morgen, wir waren ja vor Ecco perché. Ja, also das ist von den Flugzeugen, das ist so ein Aber das ist halt schon schwer. Nee, 85, das war so. Das ist das Gleiche, aber ein bisschen, ja, ganz, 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 ganz. Aber das ist klein. Man kann sogar einmal drauf. Aber das macht keinen Spaß. Nee, das kann ich nicht. Das von der Bildleistung ist es zum Tragen. Zum Tragen. Ja, aber allein das Objektiv ist schon. Lasern ist Gold. So we are ready to start with the individual superstar. First entry with the champion Martina Celic from Austria. Ludwig from Austria, the horse is Richard. On the left, Martina Serling. E abbiamo finalmente l'Italia con Barbara Scott, Michela Callegari per una individuale Circolo Luna Stella, Elena Contaldo per individuale.